Viral detik-detik angin kencang rusak ratusan rumah warga di kota Makassar, Kamis tanggal 23 Desember tahun 2021. Video itu diunggah akun Instagram @info_kejadian_Makassar. Hingga saat ini videonya telah ditonton puluhan ribu kali dan menuai berbagai komentar dari warganet. Wilayah terdampak paling parah saat angin kencang diserta hujan deras menerjang adalah wilayah utara kota Makassar. Berdasarkan informasi yang telah dihimpun Tribun Timur sebelumnya, data dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah, BPBD, Makassar, hingga pukul 19.30 WITA, rumah rusak sebanyak 261 unit yang dihuni 303 kepala keluarga, KK. Sebagian besar rumah rusak pada bagian atap, mulai rusak ringan hingga seluruh atap hilang diterbangkan angin. Kepala BPBD Makassar, Ahmad Hendra Hakamudin, menjelaskan ada 7 lokasi terdampak paling parah.